Ego nshuti bakundwa, igihe cyose tubamiza ku mutima rero turabaramukije. Ubu ni wa mwanya tuje kubayagira ca kiganiro canyu ngo nawe baho. Iri jwi muri ko murumva nandi muzosanga ni muri Burundi Kingdom TV. C'est la TV qui prend des bonnes émissions, kivuze ngo ibiganiro vyiza, ibiganiro biza bidusanga aho dukorera ku mirimo yacu ya misi yose kugira ngo batuyagire abiri canke atatu mu bijanye n'ubuzima bwa misi yose. Ja blesse tuga tubereke. Uno munsi twagendeye hano mu Kanyosha. Ikiganiro si kindi, tugomba tuyage na bamwe basanzwe bari mu vyo kudandaza amayinite, bamwe tubona bakora mu vyo amaremikashe n'ibindi. Kumbure baratubwira abiri canke atatu. Ja blesse bro, vipi, umeze neza? Yego. Amakuru yanyu? Ni meza. Nitwa bande? Nduwimana Viti. Nduwimana Viti. Yego. Tubasanze hano musanzwe mukorera kano kazi kanyu kibijanye vyo kudandaza amayinite, amatelefone n'ibindi. Kano kazi kanyu mubona kagenda neza? Yego, karagenda neza buke buke. Kagenda neza buke buke, aho dusanga abandi bamwe bidoga, sinzi, ariko ngira ni kuri bamwe canke n'abandi. None kano kazi kanyu muba mukamaze mugihe kingana gute? Igihe kininiya cyane. Igihe kininiya? Nk'imyaka nk'itatu. Mukamazemo nk'imyaka nk'itatu. None kugira mugatangure vyoba vyagenze gute, biciye muri iyihe nzira? Ngo kugira tubitangure byaratugoye cyane kuko byatwaye imitahe. Usabwa kuba ufise umutahe kugira utangure Lumicash. Bwa mbere uratangura ukarondera umurongo werekeranye n'ivya Lumicash, hama ugategura uburyo bwo gukoresha Lumicash, hama ukaronka ijire n'amatarife, hama n'ikibanza cyo gukoreramo. Ego, muratuyagiye byinshi kandi n'ukuri bitari bike, ariko uno munsi iyo turavye mu barabara mu kino gisagara cyose ca Bujumbura, dusanga abantu benshi benshi bambaye amajire, imisore, inkumi, eka ndetse n'abandi benshi cyane, abapapa n'abandi. Mbega ninde yemerewe kugira ngo yambare irya jire? Mba uwemerewe kugira yambare ijire ni umukozi wa Lumicash, ikimuranga n'ijire, hama n'umurongo wa Lumicash, mbona telefone iba irimo icyo bita ama électronique. None ko uno munsi dushobora kuba tubona babaye benshi, kumbure n'abajene tubona bavuye ku mashure bose, tubona ko baca binjira mu vy'ama Lumicash. Mbega yo muri kano kazi kanyu nta bintu nofata ko ari nk'intambamyi ushobora kuba muhura navyo muri mu barabara? Mbo intambamyi dushobora guhura nazo ni uko ushobora kutwiba, ibisuma birashobora kutwiba biciye muri Lumicash, yego. None iyo babivye bigenda gute? Biraheza bigashika ivyo mwivye mukabironka? Rimwe na rimwe turashobora kubironka kuko turitura inyamiramabi. Turatelefona kuri 163 bakabidufashamo. None muri kano kazi kanyu, kumbure mwavuze muti mukamazemwo imyaka 3, mu gihe vyoba atari kugira ngo dushobore twogihisha ico kintu, mbega muri iyo myaka 3 vy'ukuri, mu gihe bitoba ari ibanga, nta kintu murakora muri kano kazi kanyu, naho bamwe ushobora gusanga umenga bagomba kavuga ukundi kuntu? Bo icyo tumaze gukuramo, turiyungunganya, turaronkamo isabune, yego. Ni vyiza cyane ko muvuze muti muraronkamwo isabuni, kumbure n'utundi. Mbega wowe uri umusore cyangwa uri umupapa? Jewe ndi umusore. Uracari umusore? Mm. Kandi hari ivyo utegekanya kugira ngo ejo uzobe umupapa? Yego, ndiko ntegura akazoza. Ego. Mm. Rero ego, merci beaucoup. Uravuze muti twebwe biruko nuku nuku, kumbure mwatubwiye intambamyi n'ibindi. None uno munsi ni nk'igiki ushobora kuba wobwira abandi bajene ugwaruka? Hari abari mu barabara, ndetse hari n'abandi bari mu bindi, kumbure abicaye. Wowe uno munsi twaba tugusanze ku kivi. Mbo icyo ntashobora kubwira abandi bajene nkanje ni uko bakura amaboko mu mpuzu, bakareka kwisinga ibitaza ntibize, bagakora, yego. Tugusanze uri hano, hano ko we usanzwe uri ahubatse, kumbure hari n'abandi bahora bagendagenda mu barabara. None wuko washoboye kuba woshobora kuronka ikibanza nk'iki, mbega kuronka ikibanza nk'iki biroroshe, ko tubona hari n'abandi bari mu barabara? Ntivyoroshe kuronka ikibanza nk'iki, nuko ushobora kuba uri nk'umu super agent, yego, ushobora kuba. N'umusuperi aja ugakereye abandi baje, yego. Abariko baradukurikirana, nk'umuntu yoba atazi umusuperi agent ninde? Super agent n'umuntu ari super y'abandi, y'abaja bose. Yego, ashobora gukereya abaja, abaja bakererwa n'umusuperi agent. Bivuze ngo aba ari nk'umushefu. Aba ari umushefu wabo, yego. Rero mwebwe dushoboye kuba twosanga hano muri abashefu? Turi abashefu. Mwagiriwe ubuntu? Yego, twaragira ubuntu. Ni kuvuga kugira ube umusuperi agent uba ufise statut na NIF na registre de commerce, yego. None ko ivyo byose vyagiye bigenda uko, twagira tubibarize, none mwebwe mwinjiye muri kano kazi muje muva he? Bo jewe naje mva muri komine Kabezi, yego. Muri komine Kabezi mwari musanzwe mufise ico mwakora canke niho mwari mugitangura kino gikorwa? Bo ntaco twari dufise icyo twakora, niho twari tugitangura kano kazi, yego. Ariko hari umuntu yabibiye akabanga? Yego, hari umuntu yatwibiye akabanga ko ushobora kuronkamo y'isabune, ushobora kuronka yo kwiyungunganya, yego, utishegereza abavyeyi, yego. Rero mu gihe ari uwashoboye kuba yobibera akabanga, nagira mvuge nti ego, yagize neza. None uno munsi ko nawe ufise ahawe kandi watubwiye ko uri umusuperi agent, kivuze ngo uri umuntu ashobora kuba aserukira abandi muri kano kazi kawe kugira ngo nabo bashobore gushika hano hantu ugeze, ni igiki wobwira umuntu yaguhinjije muri kino gikorwa? Bo icyo namubwira umuntu yanyinjije muri kino gikorwa, namushimira kuko yaragije neza kuba yaranshikanye hano hantu, nanjye nkamenya ubuhinga butandukanye nk'ubw'abandi, nkakereye abandi baje, yego. None muri kano kazi kanyu dushoboye kwihweza, urabona yuko kuva mugitanguye kano kazi gushika uno munsi, na cyane cyane kuri mwebwe musanzwe muri kano kazi, mbega mu gihe muri ko muraraba kano kazi kanyu igihe mugatangura n'uno munsi aho kageze, en général, muri rusange, mbega murabona yuko hariho iterambere rya kano kazi kanyu canke hari isubira nyuma ryako? Bo iterambere riguma ritera risubira inyuma aka kazi kacu, kuko nk'ubu uja kubona abakozi ba ibya Lumicash baguma babisubiza inyuma. Kare ibiciro uko vyari bimeze ubu siko biri, ubu babidogije, yego. Nka kare twakiriye abaja, ariko ubu barabihagarikije ibyo gukereye abaja. Ushaka wumva ko iterambere ritariko riba développé, itera risubira inyuma, yego. None kugira baduze ibiciro vyano mantuzeye kujya kuntu usanga arungikwa, canke kugira musange vyagabanutse, mbega mwibaza ko vyoba biterwa n'iki? Mbo jewe icyo nibaza ko icyo vyoba biva ko gishobora kugitora neza, ni ukwibaza yuko ngira bariko babona ko Lumitel bayihurumbira cyane, bigaca bituma baduza, bafise abanywanyi benshi, bigatuma baca baduza ibiciro. Nico nokwibazaho, yego. Ariko tugerageje kwihweza kandi none ko kano kazi kanyu, igihe kari kagitangura, vy'ukuri ngira vyaragaragara yuko n'abakajamwo wasanga ari bake, ariko uno munsi turavye mu gisagara ca Bujumbura usanga abakora kano kazi k'ivya Lumicash ari benshi cane bambaye zino gilet. Eske none vy'ukuri harya bose bataha baronse koko? Yego, bararonka. Ugira ibakwe araronka nka batanu, araronka 10 ku munsi. Bararonka n'ibakwe ni kuba ugiriwe n'amashanse y'umuntu. Ni chance uba Ni chance y'umuntu uba wagize. Ubundi bwobwo ntushobora kuja mw'ibarabara ugataha uko nyene, yego. Ufuma uronka uwurungika amayiniti, uwurungikira amayiniti. Ufuma uronka n'urungika amayinite. Yego. Ufuma uronka n'urungika amayinite. Kandi vy'ukuri biragaragara yuko mu gihe iyo abakozi babaye benshi cane, kandi na ya mitahe canke ba nyene kugura vya bintu batiyongeye, urumva yuko abahora baronka umva ko bitera bigabanuka. None nka cyane cyane mwebwe musanzwe muri kano kazi kanyu k'ivy'ama Lumicash n'ibindi, mbega ni igiki mutegekanya mu gihe kano kazi ejo canke hirya y'ejo koshobora guhagarara? Mbo jewe ico ntegekanya, aha kazi gashoboye guhagarara nshobora gutegekanya akandi kazi, yego. Gusa sindagatora neza ko noca nkora, ariko ndategekanya ko nohagarika mbonye biriko bitera bisubira inyuma, ndahagarika nkaja mu kandi. Mfuma ndandaje ivyema, n'ivyema navyo nyene n'akazi. Nako nyene n'akazi. Ko nyene n'akazi. Nofuma ndandaje ivyema hako noyicara, ego. Ego, na cyane cyane mu gihe iyo turi kuri ino si, umuntu wese yagomba kwigiragiza kugira ngo ashobore kuba yorondera ubuzima, abajene, abapapa n'abandi, kivuze ngo umuntu wese yagomba guhamagarirwa kuba ku kivi kugira ngo dukure amaboko mu mpuzu dukore. Iki cari ikiganiro ngo nawe baho, tuma tugikwirikirana kuri TV Burundi Kingdom. C'est la TV qui fait des bonnes émissions, ni television nziza cane iduhamagarira kuba ku kivi, na cyane cyane mu gihe abajene, abapapa n'abandi, na mutama yarabitubariye, muca mumenya ndavuze ngo ciao place. Reka rero tubashimire, mutama. Yego, natwe turabashimiye cyane kuba mwifuje kuza ko tugiranira ikiganiro. Natwe aba Lumicash bose cyangwa aba super agent turabashimiye cyane. Ego, mugire ibikorwa vyiza, ego. Namwe turabashimiye. Imana ibandanye kubana namwe muri kino gikorwa canyu kugira ngo mushobore kuronka ivyanyu bihagije, ndetse bize bisagaze no mu banyu. Rero Umwami Imana abagirire neza. Reka tubashimire. Cha place rero, ikiganiro cacu kirangiriye hano. Wari wa mwanya wa ca kiganiro ngo nawe baho. Ni ikiganiro atandi tuzogisanga ni muri Burundi Kingdom TV. Rino jwi ni Ezekiel Worshiper kuri micro, turafise Nishi Pro nawe ariko aradufatira amasanamu. Reka tubashimire, mugire umuhingamo mwiza. Ciao place.